ZoGoogle kalau lo macam te chang te kan ya kacana le visit ro chu subscribe button le icon bell khamin he sakvela ole game hekna tana man ruwa tur game Gurdian le abe bawm te download dan kan ni zirtir ma sha anga masabra chonin chrome a hianin description a khanin game Gurdian ti hnuai link click ula open ula chunin download tin click ang hey latest version nia 100.0 nia okay nga kan ngak lo ang downloading chen downloading is order kan open nga kan install nga open nga continue nga okay nga hey skip lo tur ni ang hak nga alo kan pe nga kan install le nga chuanin kan open nga kan continue nga kan okay nga no ruta kan kalanga kan okay ang chuanin kan du tok phatang ai tên là lawm roll chop to phatang tu chuanin description a khanin parallel space ti omanga pahnih I install ve don ali I download ve don li description a link hai click anga na chen mi yang to khanin drive in I install don ali link hai click anga open to lo omanga drive hai thanga okay nga install nga open nga continue allow kan pe le nga chuanin building parallel space omanga start nga application kan tlon to don ani atlon nan tak poi kan thiam poi mo a hi kan tilang til lo nge parallel space kan an honga in tik sa ho kan pai ve kanga pakhat kan tik anga hnuai add to parallel space ti kan click anga accept chuanin add app saini lutanga add a game Gurdian in ti hi tik anga ambaki an tik vekla chuanin carom pool I on lenga hi tik lenga add to parallel lutang ti khanin game Gurdian in open anga hey ang hak lenga an download link hi description la ka da vek ka ti ko settings ti lo mga permission ni pe nga chuan ni continue nga okay la okay le la no ru tai lu tanga okay la kan
app sai lu tanga ei pai vek la chen game Gurdian ni et lu tawang chen open anga okay la fix it tak lut la ignore anga chen fix it ti an huai huni lu tanga ti chen ta hianin prevent unload te khu ama click la level 1 ai da mayang chen start ang chenin kan start anga kan start a chrome pool hi kan click lenga an chrome pool hack na ta nam han tan tur chu ni e link to description akada ka thi ka lawm e